Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Yar baade age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 29 tarík, 4 mac, 2025. Tóile aijja ki hotá hoiyúm hoilé, kissú Arkanor kissú hálotor hotá hoiyúm. Yar baade zaiyóre foóila cúrur mazé añárar uggúa báiyor, zibá niki Amerikanot táke, Usen Arkani hoiyóre, koumor modotgar, koumor uggúa hotábattára hoódde éçe bútore añí íbar kissú hotá fúnaiyum, fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja ekkán zoruriya hotá loiyóre házir óiyi. Ziyán Bandorbonor gótona loiyóre. Añára yar agottú bicí hoóilam, Bangladecor gormenore, Bangladecor pablikore. Cottogaramor ziín niki Hildaror andaror mazé ziín niki añára Bangladeci báiyain ókkol, zonogon ziín asé, taráre bicí hoóilam de asé. Eddin tuáñrar uore ekkán endilla mosibot aibó, mosibot yiánottú tuáñra yó uddár ói no faribá de endilla ekkán wakiya aijja dehá zar. Aijja añárar uggúa Bangladeci uggúa murubbi manúic, maiyafua manúic, fuare Mog bagiye loi giyé de yiánor mazé tará ehón geramor mazé ziín niki añára Bangladecor báiyain eriyar mazé ziín asé tará foijjonto ehón cántona di no farer, bicí ocántir hálotot. Añára bicí derir lóti hoóilam, e Mog bagi ibá añára Arkanoré dohól gorí baade hámaha Bangladecor Cottogaram yiánoré dohól goríbo de, tará yián fugaram gorí raikké. Éçe bútore aijja e dhoilla Mog bagi ókkole Samma edde miliyóre de asé endilla kúci aci gorédde éçe bútore añárar Bangladecor dipartment ókkol zaiyóre ítarare sikiuriti der, fahara der. Toi Bangladecor zonogon adde, Bangladecor pablik adde, Bangladecor gormente taráre rasta diyé, zaga diyé hísabe tará aijja éçe ki gorí farer? Aijja éçe tará bout kessú gorí farer, tará Bangladecor báiyain dóre endilla kidnap goillé yó, loi gilé yó, Bangladecor gormente uddár gorí di no farer taráre. Ehón yián Bangladecor zonogonottú, Bangladecor gormentottú iín buzá foribó. Itará ki goittó saádde ki, gorédde ki? Moge Samma loi miliyóre tará gorédde ki, tará hoódde ki, tará goríbo de ki? Tará de yián Cottogaram uddúa loiyóre tará yiánoré dohól goríbolla, Arkan loi uddúa loiyóre yiánoré tará rashtor banaibólla saár. Tará yiánor fugaram ki? Yián Bangladecor gormentottú yiánoré sáf gorá foittó. Ehón añára Arkanolla Ruáingga de hótom ói giyói. Bangladecor gorment adde Bangladecor pablike zodi añára Ruáinggare zodi bol no de dóile, añára Ruáingga zati ibáre zodi tará sabur no gorer dóile, Arkan de yián kiliyar háli ói zaiboi. Háli ói giyói yó. Ar hoó Ruáingga asé éçe? Arkanor bútore Ruáingga bicí nái toó. Úunoré yó dinottú dine fúrai féledde, onorá sóke dehór. Dekí baade yó Bangladecór gorment adde Bangladecór pablike taráre eçe zaga diyé de yían, taráre zaga diyé de yían, taráre aibálla rasta diyé de yían, tarár bicí golti óigiyoi. Golti ói baade yó ehón to Bangladecór báiyain uddúa basi nofaredde dahá zar. Toi e hísafe dekídde ehón hálot bicí hóraf. Ehón Bangladecór pablik ocántit forigiyói de forigiyói. Gormente iínoré aijjó foijjonto ki nogorér? Talac goillé yó kintu taráre honókkan rukíbolla cesta nogorér, taráre ódode rasta di raikké. Toi añára fura Ruáingattú yián buzá foribó. Añára Ruáinga zati ól zuún asó, yiántu hoddin age ekkán kilip fúnilam. Hóde 18 bosór loti óite loiyóre hóde Bangladecór gormente Arkanor zobinot gólai dibou. Haré dibou de? Fuain ú hone gosíbo de? Har loiyóre ki goríbolla dibou de yían? Kiyólla dibou de? Ki nizor dec rokká goríbolla dibou de? Náki Mog bagiré dibou de? Náki Cíyangoré dibou de? Haré dibou de? Yiánor ekkán faisala aijjó Bangladecór gormentottú aijjó kiliyar noó. Toi iín kiyólla dedde? Añáráttu endilla ekkán óigiyoi de mosala yiánor mazé añára fura Ruáinga zatittú gorá foribó de, añárar nizor otón añáráttu loibolla ekkán rait asé, duniyair mazé kanunor mazé asé, kintu añárar hók añára dabi goríbolla, añárar hók añára zaiyóre añáráttu cánti gorí tákibolla. Añára yó de uggúa insán, añára yó uggúa insán hísafe añáráttu hámaha añárar zagat añáráttu zai fara foribó, añárar zobin añáráttu firai faa foribó, añárar hók añáráttu faa foribó. Éçe bútore aziya Bangladecór gormente añára Ruáinga zatire sát dibou de nodibou, yíanor ekkán añára Ruáinga komiunitittú yíanor ekkán fáisala gorá foittó. Aijja yían uddúa honókkán fáisala uddúa no. Báiyain, onorá to fúni faijjó, ibá honnúa hoiyé de? Ibá óiye de Amerikar mazé zibá niki táke Husen Arkani. Onoráre cúndor gorí forisoi diya foredde, Husen bái duwá óiye, dunuwá ek koumolla ham gorér eén hoór, uggúa open báfe ham gorér, ar uggúa gufoniya ham gorér eén hoór. Hákikotor mazé gufoniya ham gorér de íbattú kessú dahá nozar. Tóile zibá niki Husen Arkani Amerikanottún ham gorér hoór, zan mal loiyóre Ruáinga koumolla, íbare hókkole sinó de éçe bútore. Sosal midiya mazé boóut buijjé. Aziya bái íbare loiyóre aiccí de forisoi dibolla. Hotá buzí faijjó né? Zodi manúicor e Ruáinga koumor muúntu ham gorér de yían zodi sóbut, ham gorér né nogorér yíanor sóbut saito mone hoilé, daháito mone hoilé, ham gorí dahá foribó, tóiyore koumor uggúa murubbi boni fare de. Yían aláwa, tóile murubbi laikká murubbi boni fare de, endilla mikká manúic dahá zar de dui zonor bútore, zibá niki Husen Arkani hoór íba. Íba yó eke eke hoówan ham goijjé, onorá sogór deikkó. Ek lomboror mazé baikat goijjé Ruáinga koumor lidar kualar de íinoré. Dui lombor mazé Rohingya koum ziín niki hái no fare, loi no fare, cúndor loi no, istari gorí no fare, cúndor gorí gúnzai no fare, hái no fare, loi no fare, ítarar dhákottú tíaiyé, ítarar modotgar boinné. E Hussein Arkaniye ehón aiyóre koumor muúntu kessú advice dibo, incállah. Onora dua goró. Yián óiye de añár torfóttu foila cúrut. Toh onora yó fúniba, fúinno, íbaye Bangladecór báiyaindóre, Bangladecór hókumotor focácon ókkolóre hondila gorí miçá zuban loiyóre hotágan buzáiye de, onora kiliyar gorí faijjó. Te añárattún hotá buzái zana, zane de endilla manúic lagedde, immot ola lagedde. Immot gorí zodi fura koumor muúntu, fura duniyair muúntu tíai faijjé de zodi endilla morot fuain óile, añí íbare silut gorí, ar íbare lidar buli hoi goni. Aziya íba Irub decót giyé de, en no. Irub decót giyé buli íbare lidar hon, en no. Irub decót ma bout báiyain ókkol giyé. Allaye zare zetokkat banaito mone hoó, etokkat mazé boni otometik zagói. Allar rahámotot mazé honókken una nái. Éçe ezzonore ezzone thana-thani di diyóre, añárar koumottú ham goróiya tákile, ham goróiya góli zon goi, ham goróiya guccá gorí mozi zon goi. Endilla ham gorédde manúic bicí asé. Ite ká ham goittó, ítare ekkán etek diyóre, ítare ham no goré fán surot gorí di. Toh onora incállah dua goró, añí añárar bái Hussein Arkani loiyóre aró bout kessú hotábattára hoiyúm. Hotábattára hoiyóre hoilé íbaye hondilla lainor mazé hotá hoibó de. Añí íbare añí yó ehón kiliyar gorí biccác gorí no farir. Íba muúntu aiyóre koumoré ki advice dibo de? Koumolla ki ham goríbo de? Ar koumor freedom fighter olla ki ham gorí faribó de? Íbaye. Tóile íbattú añí kessú karguzari ókkol loiyúm, incállah onora entezar goró. Añí yó ekkán gorí ore subida nái, yíanolla buli thaim ekkána óile óit fare. Onora entezar goró, añí already íbar loiyóre kessú discuss goríyum, onora fúni faribá. Toi ér bútore arekkán añí message onoráre diyum, añár torfóttu, ziyán niki Arkanor mazé ehón hálot ókkol guzor. Añára Bangladecór hálot mazé hálot guzor din, bout báiyainde hoói féler, dhoilla bodhoilla torika loiyóre hoór fúnir. Tóile añáráttuno hoónor hók asé, hoóa foribó. Tóile iín tóu kittár Arkanor zobinor mazé ziín niki añárár báiyain Arkan Rohingya Salvation Army asé, iíne ehóno marer, giyói de thaimotó maijjé Mogore. Ek macor mazé ebbe hom marilé 10 óite 20 zon foijjonto marat táker. Tóile eén gorí marer, fúrai no farer. Kiyólla? Añárar báiyain Arkan Rohingya Salvation Army ziín asé, iínottún ekkán zinis suisor mazé nuaiyé etókkal yíanolla bóli. Añáráre, añára zetaráre biccác goijjílam, añára zetarár hañsé zaiyóre sára faiyúm bóli dhaijjílam, yíanoré biccác goijjí. Tóile ehón biccác ottú zehón komzur ói giyói, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol, onoráttu ki gorá foribó, no foribó, onorá hoi faro. Añáráttu agottú clear gorí sóola foredde border. Borderottún ekule honó Yuhudi Nosara farai no fare. Honó Yuhudi Nosara zeén niki farai no fare, añáráttu surot yían gorá foribó. Tóile onorár yían honó báñgi suri honó hoóa no forer. Onoráttu yían ek lombor ma point. Fúrai faribá de mo. Yar baade zaiyóre Ziín niki Mongdu Busidong, ziyán niki onoráttun ehón hazot mazé góla forer zaga, yiánoré onoráttu sáf goitté mone hoilé onorár ekkán foóin sára honó kessú nái. Macállah, ehón ziín niki fuain ókkol ujutot aiccé, añára Ruáingga koum ókkol ujutot aiccé, fottí farattún ujutot aiyér din dahá za. Buzíyoré. Ehón Moge boóut dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorér Ruáinggar farat góli góli. Tóile fara íinor mazé, góledde thaimor mazé, tuáñráttu yiánoré bicí folo gorá foribó. Zeén niki éçe Ruáinggar farar mazé honó Mog théng di nofaré. Éçe ziín niki Mogor fuain ókkol zimmadar banai diyé, iínoré tuáñráttun tuaiyóre átot mazé liyana foribó. Yar baade Mogoré sáf gorí faribá. Añáráttun hámaka Ruáingga koumoré lagibó. Ruáingga koum ziín niki fara asé, fara íinor mazé onoráttu góli fara foribó. Góliyoré fara íinottún fuain ókkol than mari liyana foribó. Ar noóile éçe ziín niki nojuwan ókkol asé, íin Moge thani loi zaibói. Moge thani loi gilói éttor mazé añárár koumor fuainnún dorbodor ói cún cún huzúlor mazé zaibói. Moraiyó sóiyi noóibo, ham goráiyo sóiyi noóibo. Kiyá hálote mojbur aiyé, mojbur óne zagói foribó. Toi yíanolla onorá añára beggúne buzí sintíyoré fottí ekkán farar mazé añárár Arkán Rohingya Salvation Army mozbutor sáte góliyoré agottún éçe ziín niki Mogor fuain boinné, nam dóri nohoiyóm, nam dóri aró hotodin baade hoiyóm, Busidongor hárit, Mongdur hárit, honnúa honnúa Mogor fuain kúalar, hone hone Mogor bol daháiyoré bol der, bol dahár, hone hone dhaháti gorér Mogor bol dahái. Ítararé fistol diyé uggúa uggúa Mogor fuain ziín boinné íinoré. Tóile íin dahái daháiyoré boóut dhoilla bodhoilla bol ókkol dahár de íin information ókkol aiccé. Ehón nam hoói nofarir, nam nohoiyúm, aró hoyek din baade goríyoré onoráre keliyar gorí nam dóri hoó zaibó, onoráttun manúic íinoré keliyar gorí átor bútore golai féla foribó Ruáingga koumor farat góliyoré. Mogoré zedune niki sañda diyé, sañda loi diyé, tarár óite sañda loi diyé de, loiyé de ítarattún, diyé de ítarattún, yar dhobol goríyoré tuáñráttun luwa foribó. Añárár Ruáingga koumottún, Ruáingga koumor fuaindóttun sañda ókkol ódode luwa foribó. Kiyá? Bodola luwa foredde. Aijja ítara hái nofaríyoré dua Mogoré bol diyé de, añáráre maribólla, Ruáingga koumoré jinosaid goríbolla. Tóile Moge dhoilla bodhoilla hórkot ókkol gorí gorí, inde sañda ókkol, manúic ókkol mari dari, mari dóriyoré hótom gorí féle. Añára onoráttu meérbani gorí ham yíanor mazé át diya foribó, át diyoré sóola foribó. Ar noóile añára kiyólla uiththí? Añára Ruáingga koum, imandar fóuji ókkol, imandar mujahéd ókkol kiyólla así? Añáráttu hámaka ítara nobuzér bóli, añára nobuzíyoré fit diyoré tái nofaijjum. Añáráttun hámaka taráre sóola foribó, sóoliyoré bukot bazaiyóre luwa foribó. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.